Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туэ тулыс шаерамы бадӟым тудву луыны кулэ ӧвӧл. Лымы ӧжыт, музъем но юн кынмемын ӧвӧл. Гуртъёсын югдур огсыр возиське, Кияса ёросын ву тудзонлы дась. Анай кыллэн нуналэз азьын Ижкарысь нылпи творчествоя дворецын дунне вылын улӥсь калыкъёслэсь кылзэс утён ужпумъёсты эскеризы. Выль куас база усьтӥськиз Эграын. Со ӝутӥське тол гурт шудонъёслы. Ӵошатсконъёс ортчозы южтолэзьлэн кутсконаз. Туннэ берпуметӥ ужъёс мыно. Ижкар администрация но «Т плюс» группа шоркарын пӧсь ву но шуныт сётон гумыосты тупатъян ласянь огкылысь ужаны вераськизы. Со сярысь туннэ журналистъёсын пумиськылыкуз ивортӥз кар администрацилэн жилищно-коммунальной возёсъя воштӥсез Сергей Задорожный. Пумиськон пайдалыко ортчиз, шуиз кивалтӥсь. Кенешонын кӧня ке ужпумъёсъя вераськон мынӥз. Со туннэ кылдэм югдурысь потон, вуоно сезонлы дасяськон, азьланяз валче ужаны луонлыкъёс но мукет. Огъя валан вань, пусйиз Сергей Задорожный. Ижкарын али нуналлы быдэ гумыос пасяськон 10-лэсь уно учыръёс луыло. Ӧнерчиос ваньзэ вакчи дыр куспын тупатъяло, лэсьто. Шуныт сётон сӧзнэтъя шуг-секытъёс уг кылдыло ни. Пӧсь ву гумыосъя уж азьланьтӥське, югдур пумен умой пала берытске, шуиз кивалтӥсь. Улон интыез дун тырытэк приватизацие басьтыны луоз вуоно арозь 1-тӥ южтолэзёзь. Россия кивалтэт сыӵе катчектосэз Кун Думае сётӥз. Нош дасяз со документэз лэсьтӥськонъя министерство. Али ужась законъя дунтэк приватизацилэн дырыз таяз арын 1-тӥ южтолэзе йылпумъяське. Воштонъёс пыртыны кулэлык кылдӥз куашкан калэ вуэм коркаосын улӥсьёслы юрттон вылысь. Уго соос выль корка потыны черодзэс возьмаса улэменызы, выль улон интызэс ас ваньбуретазы гожтыса уз вуттэ. Удмуртиысь гурт удысын ужась нылкышноослы огазеяськоно. Сыӵе малпанэн вуиз Можга ёросысь фермер Галина Белозёрова Россиысь гурт нылкышноослэн форумысьтызы. Кенешон ортчиз Москваын. Пиналъёс мед дас голодовать каре, мед дышетскозы. И чтобы в дальнейшем соосыз сопутствовать, чтобы мед соос кытчы ке но дышетскыны пырозы, ужаны пырозы, чтобы, а то гурт калык асьмеос юны дышемын ук тросэз. Тани мон ачим гуртысь бере, и гуртын улӥсько всю жизнь, мынам дак со гурт улонэз мон тодӥсько кыӵе со. И тани ферма пуктыса, чтобы адямиослы ужан инты мед луоз. Гурт удысын асьсэлэсь ужзэс нуись нылкышноослэн движенизы ог 10 арлэсь азьло кылдӥз. Огазеяськыса нылкышноос ужазы пумиськылӥсь шуг-секытъёсысь потон амал утчало. Гурт удысъя кивалтӥсьёсын пумиськонъёс радъяло. Али движение ог 15 улосъёсысь нылкышноос пыро. Нош Удмуртиысь одӥг адями гинэ. Гурт понна мылокыдо ужамез понна Россиысь гурт возёсъя министр Галина Белозёровалы киын нуллон час кузьмаз. Тросгес кузя люкаським ке, гуртысь лэчыт ужпумъёсты но капчиенгес вормом, лыдъя фермер. Егитъёслы шоръёзо образование но соин артэ ӧнер басьтыны луонлык кылдытэмын Шарканын. Ёрос центрын егитъёсты дышетонъя центр ужа. Котькин татчы аслаз мугеныз лыктэ. Кин ке школаысь укмысэтӥ класс бере кошкиз, нош табере шоръёзо образование басьтоно. Мукетызлы ӧнер кулэ. Кык ар дышетскыса, соос тракторист-машинист луо яке автомобиль нуллыны право басьто. Нылъёс мукет ӧнеръёслы дышетско. Озьы палэнэ ветлытэк егитъёс профессия басьто. Школазэс быдтэм бере соос быгатозы мыныны, шуомы, мукет заведение, образовательное заведениосы или среднеспециальное, или высшее учебное заведениосы, либо соос быгатозы мыныны уже ужаны. Ву тудзонэн герӟаськем шуэрес учыръёсты алон вылысь. Куать ёросъёсын йӧэз пуштытъялозы. Со Балезино, Вотка, Дэбес, Кез, Сюмси но Глазов ёросъёсын. Ӧнерчиослэн чакламзыя, туэ тулыс шаерамы бадӟым тудву луыны кулэ ӧвӧл. Лымы ӧжыт, музъем но юн кынмемын ӧвӧл. Гуртъёсын югдур огсыр возиське. Кияса ёросын ву тудзонлы дась. Туэ куазез лыдэ басьтыса, нокыӵе шугъяськонъёс луыны кулэ ӧвӧл, шуо ӧнерчиос. Котькуд ар тулыс матэктэмъя Григорий Габитов корка котыртӥз лымызэ мыче. Али вазьгес ай но, чакласькем уз люкеты. Куазь дырызлэсь вазь шуныт кариськиз, тулыс но вазьгес вуоз, шуо. Тулыс лымы шуна ук, котме, борддоръёс медаз котмело шуса. Кӧс мед луоз, медаз. Ну, куашка ук сэрэ, если из но всё равно пыӵа, сылме, фундамент медаз сылмы шуса, сое кулэ каждый ар тазьы тулысы будэ но. Юртъер котырысь лымыез утялтон сярысь гурт администрация арлы быдэ ивортэ. Но со котькуд адямилэн аслаз сюлмаськонэз. Нош интыысь тыметъёсты чаклало гурт кивалтӥсьёс. Удьяди муниципал кылдытэтын куать тыметъёссы. Соос огез но кышкытлык уг вайо. Огез гинэ тӥни, кудӥз гурт шорамы бадӟым тымет вань, соиз тӥни одӥг-ог, может, вай на сюресэз нуна ӧм ке чаклалэ, вовремя ӧм ке усьтэлэ. Но туэ куазь чакламъя, трос ву уз луы кадь йӧтэ, потому что, малы ке шуоно, музъем кынмемын ӧвӧл, и шуакез ке шунтэ, со шунам лымы ваньмыз музъеме пыӵаса вуоз. Одӥг пол гинэ Удьяди гуртысь тыметсы куалектытӥз. Шуак ву лыктыса чыпет вылтӥ кошке ни вал. Дырыз дыръя пытсэтсэ усьтыса ӧз вуттэ. Соин ик лымы шунан вакытэз саклыктэк кельтыны уг яра. Сое тодо Удьядиын. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Муниципал газетъёслы почта пыр гожтӥськон 15 процентлы дунтэмгес луоз. Капчиятонъёс басьтыны быгатӥсь газетъёсын списокез юнматӥз улосвылъёсысь иворъёсты вӧлмытӥсь ёзъёсъя эксперт кенеш. Удмуртиысь та списоке 30 пала изданиос пыризы. Соос пӧлын удмурт кылын потӥсь газет-журналъёс но. «Удмурт дунне», «Вордскем кыл», ёросъёсын потӥсь газетъёс. Экспертъёс лыдэ басьтӥзы газетъёсын катрадлыкез тӥямтэзэс, нылпиос пӧлын атыкай музъеммес гажан, тазалыко улонэн эшъяськон мылкыдын пыӵатон дасянь ужамзэс, калыклэсь мылкыдзэ. Удмуртиысь котькуд ёросын но карын йӧскалык ужпумъёсъя ужась ёзэсъёс кылдытэмын луозы. Туннэ шаерамы соос Ижкарысь Эшъяськон юртэз лыдэ басьтыса сизьым. Алигес та удысъя ужаны кутскиз Можгаысь «Октябрь» культурая юрт. Соос ужалозы ресурсный центр кадь. Сыӵе огшоры культурая юрт кадь уз ужалэ. Соос азьын выль сыло сыӵе ужпумъёс, кудзы висъямын, кудӥз сярысь верамын нырысетӥ сыӵе концептуальный документын, кудӥз стратегия нимаське, стратегия государственной национальной политики. Уно аръёс ӵоже йӧскалык ужрадъёсын выриз Ижкарысь Эшъяськон юрт гинэ, но улон возьматэ: таӵе ик ёзэсъёс кулэ котькуд ёросын. Соос интыысь пӧртэм выжы калыкъёсын ужалозы. 21-тӥ тулыспал анай кыллэн калыккуспо нуналэз. Со пусйиське ЮНЕСКО-лэн кичӧлтэмезъя. Дуннеын али 6000-лэсь ятыр кылъёс лыдъясько. Котькудӥз со дунне вылын улӥсь калыклэн валтӥсь узырлыкез луэ. Сое утён но калыке вӧлмытон ужпумъёсты эскеризы Ижкарысь нылпи творчествоя дворецын. Удмуртиын улӥсь пӧртэм выжыысь калыкъёсын тодматскиз Валентина Русаева. Ужрадэ пӧртэм выжыосысь пиналъёс но арлыдоос асьсэлы гинэ тупась дӥсьёсынызы вуизы. Удмурт, бигер, пор пиналъёсты соку ик тодмано. Дӥсьсы пӧртэм ке но, котькудзэс огазея вордскем кылзы сярысь сюлмаськемзы. Кыл сярысь ганяк вераськыны луэ ӝӧк сьӧрын гинэ, куке сиськом национальной сиёнэз, шуомы, калык сиёнэз сиськомы. И куке адями ганяк кариське, и вот ми малпамы пиналъёсын но, бадӟымъёсын но ӵош сыӵе праздник ортчытыны. Озьы шудон амал улсын пиналъёс тодматско вӧзазы улӥсь калыкъёсын. Ас синмынызы адӟизы Брангуртысь песянайёсты. Уго ӵапак тямыс ар талэсь азьло анай кылэз утён ужын соос азьветлӥсьёс луизы. Матэктэ ведь ини праздникез вордскем кыллэн. А тямыс ар талэсь азьло, 2008 арын нырысетӥ ЮНЕСКО сое праздник шуиз вал ук. И соку ук Паша Поздеев милемыз ӧтиз вал филармониын залаз, и нырысьсэ ук ми отын кырӟам Цоез и Гребенщиковез. Дыр трос ик ӧз ортчы, ай ми соку нокинлы тодмотэм песянайёс вал. Пусйыны кулэ, али Удмуртиын 100-лэсь ятыр пӧртэм выжыосысь калыкъёс уло. Котькудзы соос анай кылзэс утёнын бадӟым уж нуо. Кемалась ӧвӧл ми сояз Ар Сергиез но пригласить карим. Шумпотӥськом, со аслаз вот удмурт стихотворенизэ берыктэм порся. И вот таяз, марым, тӥштыкесь, малпаськом со презентация лэсьтыны. Удмурт-а, пор-а, бигер-а, адями ачиз нырысь ик сюлмаськыны кулэ анай кылызлэн азинлыкез сярысь. Анай кыл каре кесак пельо, нош ӟуч кыл каре лэчыт синмо. Валано, ӟучсэ дышетытэк улонэ шуггес вамыштыны. Аслэсьтыд кылдэ яратытэк мукетсэ уд дышы гажаны. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. «Радуга» нимо выль куас база усьтӥськоз Эгра каргуртын. Спорт огъет ӝутӥське 22-тӥ элькун толшур гурт шудонъёслы. Эграын тол ӵошатсконъёс ортчозы 2-тӥ южтолэзьысен 5-тӥ южтолэзёзь. Туннэ огъетын берпуметӥ лэсьтӥськон ужъёс мыно. 24-тӥ тулыспалэ юрт дась луыны кулэ. Галина Дядиченко штукатур-маляр. Ас вакытаз Ижкарысь спортъя «Зенит» огъетэз выльдон-тупатъян ужъёсы пыриськылӥз. Татын толэзь ӵоже ужатозяз борддоръёсты буяз. Туннэ чыры-пыры ужъёс кылемын на. Все недочёты устраняем, работаю. Я здесь работаю месяц. Недочёты остались, и вот в подвале осталось немножко сделать. То есть уже практически вся работа сделана. Туннэ лэсьтӥськисьёс выж вылэ линолеум вӧлдо, электроезъёс кыско, мисьтӥськон ёзэтэз йылаз-пумаз вутто. 24-тӥ тулыспалозь вань ужъёс быдтэмын луыны кулэ. Лэсьтӥськисьёслы спортъя юртэз пуктыны куинь но ӝыны толэзь кулэ луиз. Оглом 50 миллион манет пала коньдон уже кутэмын. Куас базае нылпи садэ ветлӥсьёс но куас вылын тазалыксэс кылдатыны арнялы быдэ вуыло. Али покчиос 25-тӥ тулыспалэ ортчоно нылпи садъёс пӧлын радъяськись ёрос спартакиадае дасясько. Пиналъёсынмы ветлӥськом куасэн нискылан трасса учкыны, кыӵе кытӥ пиналъёс мынозы, соос мед тодозы, кыӵе соослэн дистанцизы луоз. Вылез куас база сылэ вужез вӧзын, азьпалан луонлык кылдоз кыказ ик юртъёсын куасъёсты возьыны но ӵошатсконъёслы дасяськыны. Выль куас возён интылы шуыса, туэ 360 сюрс манет тыр выль куасъёс басьтӥзы. Тол шудонъёс азьын эшшо узырмыны малпало на. 24-го ми полностью оборудовать каром сое. Отын луозы ӝӧкъёс, пуканъёс, куас сузян ӝӧкъёс, куас зыран ӝӧкъёс луозы. Милям куасъёсмы вань кӧня ке старый лыжный базаын. Но ми малпаськом, что, как обычно, милям глава республики куастэк уг лыкты, кузьым, наверное, ваёзы кӧня ке шуыса малпаськом. «Радуга» нимо куас базаез лэсьтон уж азьланьтӥськоз гужем. Котырзэ шулдыртозы, гужем ӵошатсконъёслы кулэ луись арбериос тупатозы. Нош пушсэ 1-тӥ южтолэзёзь чебертыны кулэ. 2-тӥ южтолэзе 25 ёросъёсысь лыктэм 900 пала спортсменъёсты но куноосты пумитаны дась мед луоз. Светлана Конникова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.